Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer yiwet n teqsiṭ nniḍen i d-ɣriɣ di internet i yi-iɛeǧben s waṭas. Bɣiɣ ad tt-id-awiɣ ɣef yiwen umecḥaḥ akked umeddakel-is. Amecḥaḥ, est-ce que yezmer ad yesɛu ameddakel? Oui, yezmer ad yesɛu ameddakel, meɛna amecḥaḥ d amecḥaḥ. Am teqsiṭ-nni n wemcic, amcic daymen d amcic. D acu-tt teqsiṭ-akini n wass-akini? D yiwet teqsiṭ anda amecḥaḥ-akini d yiwen ukummerṣu ixeddmen, yettawi-tt, yeznuzuy, yettarra sselɛa sya u sya, irebbeḥ idrimen di lweqt n zik. Xas yeɛni, uya d tura imecḥaḥen tura qwan aṭas, imi uya d lqahwa tiswiɛin imecḥaḥen ur tt-ttxelliṣen ara. Donc, amecḥaḥ-akini, lweqt-nni teẓram amek i ttawin tiwiztin di tcekkaṛin akkagi, tteffaren-tent ɛla kulli ḥal, xaṭer llan wid igezzmen abrid, zemren ad ten-akren. Wakini iruḥ yezzenz sselɛa, ayen yezzenz, yuɣ-d kra u kra n yidrimen nniḍen, ijmeɛ-iten di tculliḍt akkagi, yewwi-ten-id. Yewweḍ-d ar yiwen umkan, yeṭṭes akka dinna, yeṭṭes deg umkan, dɣa imi yeṭṭes deg umkan-nni, yettu iman-is, teɣli-d tculliḍt-nni, teɣli-d tculliḍt, tegrareb akka ciṭuḥ ar yiwen umkan akkenni yeffren akkagi deg daxel ucekrid. Iruḥ a sidi, yuki-d, yeṭṭes, yuki-d, ikemmel abrid-is, qrib ad yaweḍ ar wexxam n umeddakel-is, dɣa yenna-yas: "Wellah, ad ruḥeɣ ad kecmeɣ ɣur-s, meqqar ad ččeɣ lfaḍur, ad feḍreɣ, ad kemmleɣ abrid-iw ar zdat." Ikcem ɣur-s, yewweḍ ar umeddakel-is: "Axir fell-awen, amek i tettilim, et cetera, et cetera." "Oui, merḥba yes-k ay ameddakel, et cetera, et cetera." Dɣa isers-as-id lmakla ad yečč, yebda isett akka kan, yeṭṭannay. Ab, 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 ab. Ixẓer akkagi, yufa taculliḍt-nni n yedrimen n twiztin ruḥent. Anda qqlent? Ay, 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 yenna-as: "Waqila deg umkan-nni anda ṭṭseɣ akken i dinna i ɣlint." Tout de suite, akken qqarent temɣarin zik, tura qqarent tout de suite, timɣarin zik i qqarent tout de suite. Xaṭer imir ur ssinent ara taṛumit am tura, tura timɣarin n tura, attention, hein, ta d taṭbibt, ta d taprofesseur, ta d tajujet, ta ur ẓriɣ d acu i ɣrant, attention, ḥadret ad tḥeqrem timɣarin d yemɣaren n tura. Mačči d ifellaḥen-nni n zik, tura ɣran akk, lketṛa deg-sen xedmen, aṭas imekwan i ixedmen, deg imekwan ɛlayen, ma ulac akk-ya, ma ulac akk-ya, ssnen, ɣran, ketben, ttarun, et cetera. Donc, balak ad tɣelṭem. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣer teqsiṭ, anda yenna-yas tout de suite ad ruḥeɣ ɣer umkan-nni, iruḥ ar dinna, yewweḍ, yufa taculliḍt-nni ulac-itt. Truḥ, dayen truḥ, abba, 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 abba. I lweqt-nni i iruḥ netta, yelli-s n winna, n umeddakel-is, tekcem-d ar baba-s, tenna-yas: "A baba, hattu, hattu, ufiɣ yiwet tculliḍt n yedrimen d tiwiztin", tenna-yas, "Ata ad nefru lmacakil-nneɣ, vraiment, qwant twiztin, tawizet imir tezmer ad d-taɣ, ur ẓriɣ ara acḥal tayuga, neɣ ur ẓriɣ ara acḥal lweqt-nni, mais lmuhim, yuli mliḥ, yuli mliḥ ldular imir." Dɣa yefreḥ baba-s, yenna-yas: "Wellah ar très bien." Netta, commerçant-nni, ur s-yenni ara d acu i iruḥen. Donc, yenna-yas: "Ttuɣ, teɣli-yi lḥaǧa, ilaq ad uɣaleɣ ar wanda i ṭṭseɣ akkenni, imi ahat ad tt-afeɣ." Iruḥ, yewweḍ ar dinna, dɣa yuɣal-d, ur tt-yufi ara, yewweḍ-d ar wexxam n umeddakel-is bac ad ikemmel ad yerfed sselɛa-s ad iruḥ. Dɣa yenna-yas: "D acu i k-iruḥen akkagi?" Yenna-yas: "Truḥ-iyi tculliḍt deg-s idrimen, tiwiztin." Ah, dɣa winna yufa belli ines, umeddakel-is. Yenna-yas acḥal, yenna-yas ihi yelli, atan tufa yiwet tculliḍt twiztin, llant deg-s 30 twiztin. Yenna-yas 30. Yenna-yas awi-tt-id tura, yefka-yas-tt-id s afus-is. Yenna-yas awa xaṭi, yenna-yas llant 40 twiztin deg-s. Yenna-yas ihi tewwiḍ 10 twiztin, tebɣiḍ kan ad tent-tefruḍ. Yenna-yas a weldi xzu cciṭan, taqcict-akini ur tettaker ara. Tufa 30 twiztin, tenna-yas alors, ha-t-a d acu i tufa. Yenna-yas awa xaṭi. Tukreḍ, tewwiḍ 40 twiztin i yellan, tewwiḍ 10, tebɣiḍ kan ad tent-tefruḍ. Yenna-yas ad cetkeɣ fell-ak ar jjuj. Yenna-yas ruḥ ar jjuj, ar lqaḍi, ruḥen ar lqaḍi. Lqaḍi yenna-yas, sid lqaḍi, yenna-yas ha-t-a truḥ-iyi tculliḍt twiztin, deg-s 40 twiztin. Yenna-yas wakini yerra-yi-d kan ḥaca 30 twiztin, meɛna-s yewwi 10 twiztin. Yenna-yas tura ilaq ad d-tḥekmeḍ bac ad iyi-tent-id-yerr. Dɣa lqaḍi-nni yefhem tamsalt, yefhem d ameddakel-is, amek akka, yenna-t. Dɣa ixẓer akka deg-s, yenna-yas cuf, yenna-yas ihi ad nemsefham mliḥ. Wakini yufa 30 twiztin. Keččini teqqareḍ tenna llant 40 twiztin. Imahat mačči d taculliḍt-agi s-inek, imahat taculliḍt-akini n wabɛaḍ nniḍen. Tura nekni ad truḥeḍ, ad nerju ma yella wi d-yewwin taculliḍt deg-s 40 twiztin, ad k-tent-id-nefk, ma ulac ruḥent-ak. Hadi hiya, yenna-yas akka ara tt-nefru, ma d tikini 30 twiztin-akini ad qqiment ar waki i tent-yufan. Yenna-yas akka ara tt-nefru. Ah, dɣa winna yenna-yas a sidi lqaḍi, xaṭi, yenna-yas lḥaqiqa 30 twiztin kan i yellan daxel, yenna-yas nekki nniɣ-d kan skaddbeɣ-d belli 40 twiztin i yellan, axaṭer mulac imi tent-tufa yelli-s, ilaq ad s-fkeɣ deg-sent kra, bac akken ad tt-cekkreɣ ɣef wayen imi tt-id-tufa, imi i tent-id-terra, yenna-yas d ayifi i tt-uqmeɣ, d ayifi i skaddbeɣ, ilaq, donc, err-iyi-tent-id, xas lḥaqiqa 30 twiztin kan i yellan daxel. Lqaḍi-nni yenna-yas, ẓriɣ, nniɣ-ak-id ihi ma teskaddbeḍ neɣ ur teskaddbeḍ ara, takini 30 twiztin, keččini tenniḍ-d 40 twiztin. Yenna-yas berka kellex neɣ ma ulac ad k-greɣ ɣer lḥebs. Ruḥ ad truḥeḍ. Voilà. Yesdukkel d amecḥaḥ, yernu yerna lekdeb, d acu i s-id-tewwi? Ixṣer, ixṣer kullec, ixṣer ula d ameddakel-is icureɛ. Ha-tt-a teqsiṭ i d-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ, tesɛa lmeɛna-s, anda yiwen, il faut qu'il reste honnête, tiswiɛin d win yellan honnête i tent-ittaɣen ar tqerruyt, imi taqcict d baba-s rran-as-id ayla-s i winna, winna yesker fell-asen taqsiṭ, yessaweḍ-itt armi d ccreɛ. Ha-t-a tura tiswiɛin ad txedmeḍ lxir, ad yuɣal d ixmir. Tanemmirt-nwen, ar tufat.